baleka go ya ga setlhopha sa the Perfect Tama Boys ba tare mo bekeng e tlang ba simolola motshameko wa bone wa ntlha wa liga a re bone kgweletana kotsi kgwena Talosa Chabo Matango gore le ka wana la Vilagazi o tshwanetse go fiwa tšhono mo letloa o tsekhense bona dipolaga ya bo di phapasela mo moeng sa bontsho le ka utla the Perfect Tama Boys Mfundo Vilagazi a pula no ya ntlha ya motshameko wa letsatsi la gompieno bona ka motshameko iketlileng Nacho a romela kgwele e telele bona ba katala Chislek e wena tala mo Mfundo mona ja phoso a tsa kgwele yao a ipulela loto era ipulela loto a re wa taologa Shumba Shumba a ba khopotsa moopedi mo wa mino wa Setswana Shumba Ratsega a ba itsa Mfundo Vilagazi a ipa mo letloeng ya bona gore wana Kaizer Chiefs ya wa kamiwa khileo